Агәыҳалалратә фонд «Ашана» жәларбжьаратәи апроект «Гәыразыла» хацыркын иаҳхысыз ҭагалан. Уи хықәкыс иамоуп згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыцхраара, Аԥсны анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа радыԥхьалара. Раԥхьатәи аконцерт амҩаԥгара рхахьы иргеит Гагратәи ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Гагрыԥшь» анапхгареи артистцәа қәыԥшцәеи. Урҭ рҟынтәи агәасахьа змоу акциа асимвол рыдыркылеит ахәыҷтәы акәашаратә студиа «Иааирума» ахаҭарнакцәа. Акциа ҳзлахәу ари ус дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ахәыҷқәа агәабзиара роуратәы, агәамч роуратәы, ачымазара хара ирҟәыганы, убри иахьа ҳақәгыларагьы ҳара иҳалшо хәыҷык иҟоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳакәашареи ҳашәаҳәареи ала. Ҳаԥхьа иҵегьы аиааирақәа ҟало, ахәыҷқәа рызегьы ргәы бзианы, рхы бзианы, ус Анцәа иҳаиҭаат. Ари аҩыза акциа амҩаԥгара залыршахомызт аҭаацәа рыцхыраарада, дара роуп ахәыҷқәа Москваҟа раара иадҳәалоу ахарџьқәа зегьы зхахьы изгаз. Ҳара, нас, излаҳалшоз ала аҭаацәа ҳаидгыланы, иҳалшоз ала ҳнапқәа еилаԥсаны, нас уи анапы еилаԥсауа дааӡоит шырҳәоз еиԥш, ҳаицхырааны абри аҩыза акциа ҳхы алаҳархәеит. Насгьы ҳхәыҷқәагьы ирылаҳаӡар ҳҭахуп абри иаҟаҳҵо, изыҟаҳҵо, нас ԥхьаҟа агәыҳалалра аадырԥшлартә еиԥш, еидгыланы еицхыраалартә еиԥш. Акциа аԥҟарақәа инарықәыршәаны еизгахо аԥарақәа зегь згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь ишьҭхоит. Афонд «Ашана» адәныҟатәи аусқәа рҟәша аиҳабы Есма Ҳагԥҳа еизаз ирылалҳәеит уаанӡа ихацыркыз Амелиа Князева лзы аԥара аизгара шхыркәшоу, убри аҟынтә Викториа иԥҳа лыцхырааразы алшара шыҟалаз. Ари акциа иадгылоу даара ирацәаҩхеит ауаа, амҽхак ҭбаахеит. Сара иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп зегьы-зегьы абри апроект иадгылаз. Ари агәыҳалалратә акциа зныкала иҟаҵаны ҳалганы акәӡам ишыҟоу, избан акәзар, ахәыҷқәа имаҷӡам ацхыраара зҭаху Аԥсны. Уажәы ҳара ацхыраара лаҳҭоит Викториа Аиба. Абри аконцерт иахыԥхьаӡалахо зегьы ахәыҷы лыхәышәтәразы иҳашьҭуеит. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит аукцион, уи азы алотқәа нарышьҭит Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ашьапылампыласыҩцәа Ахрик Цәеиба, аишьцәа Џьынџьалаа, асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар, ҳџьынџьуаҩ Ҭемыр Соломка, адизаинер Лаура Ҭарнааԥҳа, амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа уҳәа убас ирацәаҩны. Алотқәа рыбжеиҳара уи аҽны иаахәан, аха ҳәарада, еизаз зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын акәашаҩцәа қәыԥшцәа рықәгылара, даргьы ааԥсарак рнымԥшӡакәа рномерқәа нарыгӡеит. Акәашара анаҩс аконцерттә программа иалахәын ашәаҳәаҩцәа Милена Барцыцԥҳаи Саниа Ҭаниаԥҳаи, иара убас ахәаԥшцәа идырбан Анжела Дбарԥҳа иаԥылҵаз амилаҭтә костиумқәа. Аконцерт ашьҭахь асценахь ихалеит афонд «Ашана» ахаҭарнакцәеи астудиа «Иааирума» анапхгаҩцәеи. Дара еизаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит, анаҩс имҩаԥысит акциа «Гәыразыла» асимвол аимдара. Уи лыдылкылеит адизаинер Русудан Кобиакова. Лара иааиуа ҭагалан иазгәаҭан илымоуп лколлекциа ҿыц аӡыргара. Амра Зарандиаԥҳа, Нона Кәакәасқьырԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.